Fúkni, no. Takto. No fúkni. Rýchlo oteká ten vosk. Jakub, ko ti pomôže? Lauri. Áno? No. Raz, dva, tri. No, no. Ešte. Dobre. To nechápem, čo si... Skúchaj. Čo to máš? Kde je maminka? A kusni teraz si slonovi do ucha. Kusni. Tak. Odkusneš ho? To je Rič. Ako balonu, je šurecku. Žepicu, svaračku. Kúkni sa mu nazad. Tam má srdečko. Haló. Lauri, kusni. Kusni. A ona sa tam dá. Lauri, a kde je maminka? Ideme o Tady je maminka? Za 5 roky to nevyšlo. Na budúci roku skúšaj dúfam, ne? No, poď sem, Lauri. Áno, 4 roky to vyšlo. Drži. Sadni si oproti mne. Sadni. Tak. Dám ti zo slona chvost. Áno, dáš si. Poď. Chceš? Ja to neodržím, mám jednu žánu. Páči sa? Okoštuj ho. Kusni do ňoho. Tak daj, ja spata. Dáš krsnej? Ježiš to. Daj si. Chceš? Tak si daj. Ježišinko, to je padlo to. Papaj. Zabudla aj rozprávať, asi. No. Dobre to je? Jaké to je? Si ho spatá, dám ťa posteľnú sprchu? Ňam. A spapáme slonovi nohu? Dobre. Víš, to máme jak to obytko, já se nevím, jestli mají tento odkaz, Čo? Nejaké. Ňam. Tieho pred rokom. Kde? Toto? To je počítač. Počítač. A toto je maminka. To mala 5 roku? A kto je toto? Toto je maminka. Toto je tento prekvapenie. Lauri, ty už máš svoj vlastný stôl. Že Laurinka. Laurinke. Vidím, že to robí, keď to zadne. To je L. A. Ja. A toto je N. To je U. To je U? No maminka, ona sa pýta, že čo je to. No nech sa páči. Potom nesapaj toľko. A na čo to je? Však to je torta na jedzenie, nie na sapanie. Neprosíš si? Tak mi daj na maliček. Dáš mi? Lauri, a kde je maminka? Stávate se mužem a ženou. Díky. Ja si ho povarujem? Môžem ho mať? Lauri, a kde je maminka? Lauri, kde je maminka? Tu je? Toto je maminka? Takže je podľa mňa... Malý Šľubovaček. Kilometrové pasy. Je, to ťa robí.